Club Junta, building better Africa. Maswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo ndikulandireni chigawo chakumadzulo pa LIMPOPO FM ndi COMRADE MTANYIWA. Tsiku lanu linali bwanji? Mwaweruka bwanji? Mabizinesi anali bwanji? Nthawi ino pamene aliyense ali pa khomo, tatiyeni tigawane zomwe LIMPOPO FM yakutengerani. Paja tinakulonjezani, tinakuwuzani chigawo chakum'mawa kunena kuti pali jaji wina amene wapasidwa ndrama zijaso tazipeza. Ndrama imene ndiyokwana 20 biliyoni kuti apotoze chigamulo chimene chili ku khoti, mulandu wokhuzana ndi zisankho mashini aja smartmatic. 20 biliyoni imene a president a dziko mogwirizana ndi wado kuti azabere chisankho. Nde amalawi nonse chigawo chakumadzulo kuno ndikufuna ndikulandireni pa LIMPOPO FM pamene mukukonzekera, pamene mukuthamanga, pamene mukunyamula mipando, pamene mukuayitana zanu. Inenso ndikhale ndikutenga kapu ya madzi kuti tiyambire limodzi. Auzeni abwere, apita panjawo, apita ku grocery kuti ayimbira telefoni kuti thamangani, Mtanyiwa wabwera. Ndili nazo muno, ndili ndi kantolo ndithu, ndili ndi kantolo. Ndikuwuzeni maplani amene ankonzera Alex Kamangira. Ndikufuna ndikuwuzeni maplani amene akonza a vice president a Michael Usi kuchikonzera chipani cha UTM. Zonse zili muno. Komanso ndinali patrolo kwa DC kumene kuso ndapezako zinkhani, ndapezako zinkhani. Muli bwanji Bambo Kennedy Makolija amene mmagwira ntchito ku department ija ya accounts? Nkhani itu yafika pa LIMPOPO FM. Kumalawi kuno sana yang'anire kuti bigwa mtalika kutoka kucholo kwa parliament anaibolesa kulilongo, anaibolesa Kamuzu Stadium, anaibolesa Bingu Stadium. Sana yang'anire sa kuti akuchokera kuti komasa maofesi munali wonse ogwira na manja ochokera mbali zonse zomwezi za ku Israeli 2 million antoka 2,140,000 ochokera lilongo yoka. Mwina mwakuchoka mo 28, ina 14, ina 52, ina 30, zomwezi za ena 8 yenyeni. Ngati kuneno kukuchoka antu 8, ngati kumachinga kaya kuchoka antu 24, ngati kaya kusanje kuchoka antu 5. Koma Malawi muno yomwe itu yomwe apita kuti azikaweta agalu ku Israeli ko yomwe akuchita kukondera nawo yomwe.
kuti ntchito yake yomweyi yokaweta agalu ku Israeli mpakana kwatenga anthu 2 miliyoni kulilongwe koka. Chigawo chapakati chokha anthu 2 miliyoni, kwina anthu 14, kwina anthu 11. Ndiye kumati aine ndili ndi abale anga kuthyolo, ndili ndi zidzukulu anga kuthyolo. Munthu amene ali ndi abale ake kuthyolo, munthu amene ali ndi zidzukulu zake kuthyolo, angapite kuthyolo kukatenga anthu 12 opita ku Israeli. Maso azoka vero pati pathyolo pake pamene pali abalawo achakwera pati pathyolo pake kwanjira mwera kuti kuna ming'omba kusatemwa. Munthu amene amakhala ndi chikondi ndi abale ake sangatenge anthu 2 chakuti miliyoni chigawo chapakati ndiye kukangoatenga kwina kwa anthu 11, kwina 12, kwina 13, ukaphatikiza anthu onse achigawo chakummwera apita ku Israeli anthu 100, kwina 2 miliyoni. Mulibwanji ambulacho ku Luchenza Police Station ali komande amene mwankakamira atu iya inanga siyeyi anatengeka ndi kumandisaka kulowera uku Amalawi chigawo chakumadzulo kuno. Ndifuna kukuziwisani kunena kuti kunali mkumano muchizungu meeting imene inali pa Luchenza Police Station kumene kunabwera azikuluakulu aku region, ndipo ambulacho akhala 3 days osapita ku ntchito kunamizira kuti akudwala nkhani itabuka. Yobwerekesa mfuti anthu nkumakabera. Ndelero kunali mkumano umene unayamba 8 o'clock ndipo wa polisi amene anachita kukatengedwa ku nyumba ali achabwino mukudwala cheni mukangokhala tizakusiyanisoni ndi anakatengedwa. Kunali mkumano lero zimene akambirana mu mkumanomo ndiye kuti ndizibwerese mmawa kuti kodi munali zotani mu mkumanomo. Muli bwanji maizi mbiri, bravo, mwagwira ntchito yotamandika. Apolisi azikhala a discipline, futi zathuzi zizikhala zotetezedwa. Bravo maizi mbiri, imeneyo nde ntchitoyo, mwagwira ntchito, mwaita basa. Amalawi jaji amene wapasidwa ndalama zokwana 20 biliyoni kuti apotoze chigamulo cha mlandu wa smartmatic, dzina lake ndi Mamblasi Mandala kapena Mamblasi Mandala nda amene wapasidwa ndalama yokwana 20, not 2, ndalama yokwana 20 biliyoni kuti ndalama imeneyi agawane ndi a justice Nzikamanda. Majaji aja ama corruption aja agawane ndalama imeneyi, ndipo jaji ameneyi walonjezedwa chigawo chakumasana kuno kuti ntchito ikangoyenda mmene ikuyenereka kuchitikira asankhe kuguliridwa nyumba ku Dubai kapena ku China. Ndi Amalawi nonse komanso majaji nonse, maloya nonse mudziwe kunena kuti nzanu amene dzina lake ndi Mamblasi Mandala walandira ndalama zokwana 20 biliyoni kuti apotoze milandu wa umene uli ku koti, umene azipani zotsutsa anadandaula ku kampanicha ya Smartmatic
nda Malawi tinakulonjezani kuti tisaka mpaka tipeza, ndipo ndikuthokozeni inu aloya amene munatumiza dzina la munthu ameneyi. Ambuye atamandike. Mkulu uyu amene mphamvu zamuchulukira, mkulu amene mphamvu zamuchulukira, amene panonso akakhala akumazimva kuti ndi president wa dziko, anakumana lero ndi president wa dziko. Nkhani imene inali kumeneku ndi ya Alex Kamangira. Amalawi, nkhani ili apa ndiyonena kuti achimwendo ndi achakwera anayitanana ndikumakambirana nkhani ya Alex Kamangira. Nde chimene amanga kumeneko agwirizana kunena kuti timusowese ngati mmene tamusowesera Klaus Chilima. Alex Kamangira akufuna kuphedwa, ndipo zokonzekera zofuna kumupha Alex Kamangira ziri muchimake. Nde ife ngati LIMPOPO tilondolana, komanso tufuna tipereke chenjezo. Alex Kamangira akangomwalira mosadziwika bwino, mwaziona zikuchitika ku Mozambique zija, anthutu anafika potopa. Amalawi konse kumene muli, azibale ake Alex Kamangira konse kumene muli, siku limene tingomva kuti Alex Kamangira waphedwa, it will be a demand. President wa dziko achimwendo mukuzatula pasi maudindo wanu with immediately effect. Pano tikulimbana nkhani ya Chilima imenenso inu mwatenga ndrama kwapasa anyamata anu kuti akatenge injunction. Mademonstration itu apangika, ndipo Amalawi konse kumene muli zonena kuti iso tizilemba makalata kupita kwa DC zimene zichazite. Okwiya amangozuka ndikungopita pa msewu. Timaona maiko ngati aku South Africa anthu kungoti mazi asatuluke, kungoti mazi asatuluke kwa 3 days. Anthu timangodabwa kwacha mmamawa, anthu ali mu msewu aseka mmisewu, aboma mpamene amadziwa bwanji ali chifukwa tu cha mazi. Nde ku Malawi izizi zomalemba kalata dia mwakuti we would like to ask you, we would like to inform you on such date we are going to do demonstration. Zimene zichazite okwiya amangofunika kuti angodzuka ndikupita kuona zionesero, kukapanga zionesero. Ndi pamene ambali zina zija aziwe zonoti anthu ali ndi mkwiyo. Ndiye try to kill Alex Kamangira, zizaoneka nthawi yake yomweyo. Ku UTM ndifuna ndikuchenjezeni, ku UTM amaiko usi akonzeka kukatenga injunction kunena kuti convention pa 17 akufuna aireperese amaiko usi, ndipo zokonzekera kumbali yawo zonse zirede. Apezanso maloyers iso amene ali rede, maloyers wati kusaka ife timafuna tiapeze mainawo, anthu aziziwika kuti akamapanga nyasi zawozo aziziwika kunena kuti akupanga ndi wakuti. Nde Amalawi tufuna tikuziwiseni kunena kuti UTM ngati sikupanga convention amaiko usi akukatenga injunction. This is COMRADE MTANYIWA on LIMPOPO FM.
ine ndikupita ku malechereche a programu ya NKHANGA ZAONA Malawi konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo ndati ndifike mboma lija la Tcholo. Anthu amene amagwira ntchito ku konsolo ya Tcholo ena mwa iwo ndi azilonda komanso ena amene amayang'anira m'misika mmakhala anthu oyang'anira kusesa ndi zina zotero kuti msika uoneke bwino china chicho chizikhala cha ndondomeko. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthuwa anauzidwa kuti akuyenereka kulandira ndalama zawo pension, koma chimene chikudabwisa anthu anauzidwa kunena kuti inu muzalandira 1 million, inu muzalandira 2 million, inu muzalandira 3 million, ndalama imeneyoyo ngati pension yawo. Lero chimene chikudabwisa nchonena kuti ndalamayi auzidwa kunena kuti ayi tinawerenga molakwika, nde pano patitawerengeranso kawiri ndalama yanu mukuyenereka kulandira 400,000. Amangwetu zinamba zachitika kuti zimenezo 400,000. ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu amenewa ndalamayi akuanyosoleranso. Kodi pension imanyosoleredwa kapena umatenga ndi kupasa ndalama yonse? Lero ena akuauza zonena kuti pa 14 so samalandira ndalama. Kodi anthu amene mmalembana ntchito munauzana kuti ndi contract kapena munauzana kuti akugwira ntchito ngati mene amagwira ntchito? Komanso agwira ntchito kwa zaka zingati? Munthu akagwira zaka 20 imene inali contract, munthu akagwira zaka 15, munthu akagwira ntchito zaka 25, zaka 25 imeneyo ikakhale contract. Ndiyetiyeni tapase anthu ndalama. Ndofuna ndikupempheni inu bambo Kennedy Makolija amene mmagwira ntchito kwa accounts, ndikubwera ku Tcholo konko ndizazifufuzanso ndekha bwinobwino. Ndikubwera ndizazifufuza ndekha bwinobwino, nde musamale chifukwa wapasindwi anaulusa wapazala. Mwaona zachitika kulichenza. Anthu amaona ngati akupanga zawo kwa mbere. Lero chifukwa choti amalimbana nafe tapeza kuti takafukula iwo ndi amene akutenga futi zathu zaboma nkumabwerekesa anthu nkumaba. Nde a Kennedy Makolija longosolani. Ndipo ena mwa anthu amene akuzuzidwa, ena atu mwa anthu chifukwa gulu lilipo, koma ena mwa anthu amene ine ntapanga kafukufuku ndapeza kunena kuti sakufuna kupasidwa ndalama zawo. Pali Mr. Belule, pali Mr. Musa, pali Mr. Julius, pali Mr. Josamu, komanso kuli Amanyungwa. Anthu amene wanda amene akusausidwa akulephera kupasidwa ndalama zawo. Ndipo ena akuti ayamba kuapasa ndalama 200,000. What is 200,000? 1,900 rand ikakhale ndalama yonoti mukamuze munthu kuti ndi pension. Boma la Malawi tiyeni tikhale serious ndi masalary a anthu. Munthu akalandire 1,900 rand imeneyo ikakhale pension ya munthu koma Amalawi tiyeni tikhale serious. Ndalama ya pension simanyosoleredwa. Munthu akuyenera kulandira ndalama yake. Nchifukwa chake anthu akuchoka ku Malawi nkupita kumakaweta agalu m'maiko ena kuti mwina moyo ukhale wabwino, kumakapanga za garden, kumakachapa mbale m'manyumba amwenye. Lero munthu ndalama ya pension ikakhale 1,900 rand agulire chani? Ndalama yonoti angopita mu shopu kukagula pair imodzi ya sapato ya Adidas, ndalamayo yathira pomwe popandanso sokosi. Ndeti kupempha a konsolo ya ku Tcholo
musadikire kuti ali Mpopo abwere kumene koko. A DC tikukupemphani mukumane nawo anyamata anuwa. Tikufuna anthu onse amene ndrama zawo za pension alandire. Ndikangolandira telefoni kuti sindinalandire ndikubwera ndekha kutsoloko ndendiro wa office by office kuchipatalaso ndibweraso kuchipatalako. Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa. Amalawi ndimafuna ndikulimbikiseni kunena kuti tiyeni pitani munyinji mukalembese. Angakhale zili zomvesa chisoni kunena kuti madera achigawo chakumwera malo amene akulembesera ayika motalikirana kwambiri akuti ndicholinga anthu alephere kupita kukalembesa, ndipo anthu olembesa alembese ochepa. China ndichi zikutengera kwa maminisi 20 mphindi zokwana 20 kuti athane ndi munthu mmodzi. Nde ifali Limpopo FM titapanga masamu athu 20 minutes munthu mmodzi, 20 minutes munthu mmodzi. Tapanga zonena kuti tawerengera pa masiku amene anthu amene akupanga zakalembera akhale madera achigawo chakumwera. Nde kuti pa masikupo azakhala atalemba anthu okwana 1000 okha. Iyi ndi system imene ayipanga kuti chigawo chakumwera anthu asalembese anthu ambiri. Nde chimene apanga pa mitunda yotalikirana pakukhala senta imodzi. Ndaona kachisakasakena kake akuti senta imene yolembera olo kodi moto munthu atangotaya ko kastabu kafoja kachisakasaka meneko kodi sikayakapo pamenepo kachisakasako sikayaka. Wakula wata mwana wanga walilo wadziko, koma dziko ndi mavuto mwana wanga uli mtima. Sendela pafupi ndikuuze za mdziko muno. Mdziko muno muli zonse zofunika pa moyo wa munthu. Muli kumwemwetera mdziko muno kusangalala, koma kuti uzitsate mwana wanga ndi mavuto okha. Anthu ambiri mdziko muno akusangalala ndi chuma cha magazi malole mashopu zikayo. Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa chigawo chakumadzulo. Muli bwanji mai yanga ku America. Anthu zonse amandipasa malangizo. Mwana wanga zabwino sathamangira pang'ono zimene akupase mulungu lero zigwiritse ntchito pang'ono mpakana chimene ukuchifuna iwecho uzachipeza. Kulemera sathamangira. M'bale wanga Ben Longwe unali bwino ku South Africa kumayankhulira Malawi, kumakutumizira airtime, ukafuna kuangongola ndalama kumangongola ngakhale suna abwezere, koma lero taona chifukwa chonna kuti unathamangira zabwino Ben Longwe mwana wanga. Lero unathamangira Ben Longwe, unathamangira kuti upeze zabwino. Lero taona mmene treatment imene akukupasira ku Malawiko. Chimene amafuna azizako anakunyengerera ndikukubweresa pafupi ndikukumaliza. Ngani yomvesa chisoni ndikaona Ben Longwe. Ninapempha atu akuluakulu kuti tatitumizirani nambala yawo tatumizirela sopo. Kodi anthu mukhala ndi jealous bwanji? Toka kuzunzana kodi zonse zikuchoka kuti yava alobino wa Malawi akuti keni, kodi malonda otelewa anzanga akuchoka kuti akuti good evening sir,
I have some information that I needed to communicate with you. MEC has introduced the EMDS device, which McFarlane Ngwinjiri has been in Dubai together with the president's son, Nick Chakwera. Ngwirinji will be the one operating it, and akufuna kuzabera mavoti. Malawians should be careful. Yabetuka. Ndikatero pa LIMPOPO FM tisiyane pomwepo nkhani ndi imeneyo ndangolandira message nde andiimbire telefoni andiuze china chilichonse amalawi naneso ndizakugayireni. Ali mukukosomola? Ayi, sikukosomola. LIMPOPO ndi COMRADE MTANYIWA ndikateronso tisiyane pomwepo ndikufunireni zabwino zonse Malawi konse kumene muli. Ndikadalitu Malawi momuno ndikuti ndikufuna ndikhale nawo pa demonstration. Junta, building better Africa.